Veš se, kdo je najmočnejši, ne? Mrđam pa mrđam. Tole je zmagovalna roka, enkrat nam žal. Vse bom dal na ta vrh. Vse bom razbil. Bosanc vas bo vse razlomil. Če s prvo prelomenco še prišli, če sta druga, bo pa težka. Ja. Jaz se bom tekmoval, ker mislim, da bom nekomu roko zlomil. I'm the best, I will win. Najjača roka Balkana. Mi mladi imamo tudi orožje. Čakaj. Vzadi roke, za hrbet. Ajde, Balkan. Najjača roka Balkana. Najjača ruka je. Za šačirja, ajde šačirja. Bo, sam ne ve. On je rekel, da bo šel. Ne morem se smijati u facu. Ajde. Ja se idem sam. Ajde. Čekaj, ni prednost. Ni plaće prijavljine. Ajde Zeni, jeb. Zeni, počni, ajde. Cimšamo! Ja još bi stavimo na istoj pas. Može bi na tema. Mene će grče ukvat još malo. Može biti. Bomo se kregali staviti. Aj, probaj. Ej, a ti pa nisi u igri. Se možeš kvalificirao za napred. Mislim, če nov tablarja bomo. Ne. Aj jebe. Nema predaj još bi, nema da zoručka sutra. Ne, ovo je 13 švitare džaka. Uf, ispašće mi rame ovdje. Ajde, Zeni puš. Ovo prekinuo. Kad će ovdje se način? 0. 0. Evo ošpi, ali premagi, ja pa pusno.